Dduw ein tad, a rwy ti fel mam i ni. Rwy ti'n cynnal ein bywyd yn o ti. Meithan ni wrth y fron, a disg ni gerdded yn rhydd. Cynorthwya ni dderbyn dy diriondeb ac ymateb idd her, fel y bydd i eraill dderbyn bywyd gennym ni, yn dy enw di. Amen. Bore da iawn i chi gyd a chroeso cynnes i'r oedfa ar y sul arbennig hwn, Sul Y Fam. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am ymuno ni. Gobeithio gewch chi fendith o gydaddolion ni heddi. Croeso cynnes iawn i chi. Sul Y Fam gan Rhys Nicholas. I bwy yr hoddwyd cyfrinach, a phwy y gafodd ddealltwriaeth mewn helaethrwydd. Pwy sy'n aberthu heb ddanod ac sy'n gweini heb gwyn? Gan bwy y ceir ymynedd a sefydlogrwydd? Rhoes yr arglwydd yn hon angor i deulu ac amddiffynfa i gartre. Gwyn ei byd yr rhai y brofodd diriondeb mam ac y feithrinwyd yng nghysgod ei dioddef garwch. Llywodraetha ar ei heilwyd fel brenhines ar ei theyrnas. Fi wylia wrth wely heb gyfri'r oriau. Fe ddiddan ar ei ddilyn a cheryddir yn ystywallt gan i mowldio i'w delw ei hun. Yr arglwydd yn ei ddoethineb a roddodd i famau'r ddeiar synwyr a deall da, a rhoddant hwythau i gymdeithas ei chalon.
Yna traddododd Peilat Iesu i'w groesoelio. Felly cymerasant Iesu, ac aeth allan gan gario'i groes ei hun i'r man a elwir lle penglog. Yno croesoliasant ef, a dau arall gydag ef, un ar bob ochr a Iesu yn y canol. Ysgrifennodd Peilat deitl a'i osod ar y groes. Dyma'r hyn a ysgrifennwyd: Iesu o Nazareth, brenin yr Iddewon. Darllenodd llawer yr Iddewon y teitl hwn, oherwydd yr oedd y fan lle croesoeliwyd Iesu yn agos i'r ddinas. Yr oedd y teitl wedi ysgrifennu yn iaith yr Iddewon, ac mewn Lladin a Groeg. Yna meddai prif offeiriaid yr Iddewon wrth Peilat, paid ag ysgrifennu brenin yr Iddewon, ond yn hytrach dywedodd ef brenin yr Iddewon wyf fi. Atebodd Peilat, yr hyn a ysgrifennais a ysgrifennais. Wedi iddy'n groesoelio Iesu, cymerodd y milwyr i ddillad ef a'i rhannu'n beder rhan, un i bob milwr. Cymerasant i Gris hefyd, a roedd hwn yn ddiwyniad, wedi weu o'r pen yn un darn. Peidiwch a'i rwygo hi, medde'r milwyr wrth ei gilydd, gadewch i ni fwrw coelbren amdani, i benderfynu pwy gaiff hi. Felly cyflawnwyd i'r ysgrythur sy'n dweud, rhanasant fy nillad yn ei misg, a bwrw coelbren am fy ngwisg. Felly a gwnaeth y milwyr. Ond yn ymyl croes Iesu, yr oedd ei fam ef yn sefyll gyda'i chwaer Mair gwraig Clopas a Mair Magdalen. Pan wylodd Iesu fam felly a'r disgybl yr oedd yn ei garu yn sefyll yn ei hymyl, meddai wrth ei fam, wraig, dyma dy fab di. Yna dywedodd wrth y disgybl, dyma dy fam di. Ac o'r awr honno, cymerodd y disgybl hi mewn i'w gartref. See
Ymhlith y cyfeiriadau sydd gennym yn llenyddiaeth ein cenedl at fam, fe gofiwn i Waldo ddweud am ei rieni yn un o'i gerddi mwyaf adnabyddus y tangnefeddwyr. Pa bydd heno ei hystad, heno pan fo'r byd yn fflam, mae gwirionedd gyda'n had, mae maddeuant gyda mam. Gwyn ei byd yr oes a'i cliw, dangnefeddwyr plant i ddiw. Waldo ar ei orau yn pwysleisio'r angen am gefnogaeth teulu yn ystod cyfnod anodd a phryderus, ac yn diolch am esiampl da i rieni yn cyflwyno iddo wirionedd a maddeuant. Fe ddywedodd Rhys Nicholas am ei fan ei hun, bu fyw'n dda, bu fyw'n ddiwyd, a lle mae hon, mae gwell byd. A phwy ohono ni nad yw yn ddistaw bach efallai wedi llunio cerdd yn ei galon neu yn ei chalon, neu folawd dawel i'r un a'n magodd ar ei bron ac a siglodd ein cryd. Mewn un man yn yr Hen Testament, mae Duw yn ei gyffelybu hun i fam. Mae e'n dweud, fel y cysurir plentyn gan ei fam, bydda fi'n eich cysuro chwi. Ac mewn man arall, fe gawn ni bortread lliwgar iawn o'r wraig neu'r fam rinweddol sy'n fwy gwerthfawr na gemau. Y mae'n sylwi'n fanwl ar yr hyn sy'n digwydd i'w theulu, ac nid yw'n bwyta bara sigurdod. Y mae ei phlant yn tyfu ac yn ei bendithio, a bydd ei gŵr yn ei chanmol. A phan drown ni at y Testament Newydd, fe gewn ni cyflwyno i'r wir fam fedrus ar rinweddol, sef Mair, mam Iesu. Mam yr edrychir arni fel patrwm i bob mam, ac yn fodel mamolaeth. Fe ddown ni'n nabod Mair yn gynnar iawn yn ei hanes pan dderbyniodd y newyddion syfrdanol gan yr angel i bod hi wedi beichiogi yn y groth ac y bydde hi'n esgor ar fab. Ac yn ni'n dilyn ei hanes yn geni Iesu Methlem, yn ffoi'r aifft rhag Herod a'i filwyr, ac yn ddiweddarach yn llawn gofid bod Iesu ar goll tan iddi ddod o hyd iddo fe yn y deml. Yr olwg olaf a gawn ar Mair yw wrth droed y groes, yn gweld ei mab yn dioddef ac yn marw. A chan weld ei fam wrth droed y groes, meddai Iesu wrthi, wraig, dyma dy fab di. Ac wrth y disgybl oedd yn sefyll yn o'n gwmni iddi, fe ddywedodd Iesu, dyma dy fam di. Mae'r geiriau hyn sy'n ymhlith y brawddegau olaf a ddath dros wefusau Iesu adeg iddi o ddefaint olaf, yn ein cyflwyno ni ar unwaith i awyrgylch y teulu. Oedd lle pwysig i'r teulu ym mhatrwm bywyd yr Iddew. Oedd yr Iddew yn credu bod y teulu yn sefydliad dwyfol, ac fe rhoddwyd pwysigrwydd neilltuol i'r teulu, ac o'n nhw'n credu bod y teulu uwch law popeth yn y gymdeithas grefyddol. Yng nghyfnod yr Hen Testament, prif orchwyl y teulu oedd gofalu am yr addoliad, ac yn wir, fe gafodd crefydd yr Hen Testament i meithrin dan gysgod y cartre. Felly roedd i'r teulu werth ar uchel. Anrydeddad y dad ath fam meddai un ymhlith y 10 gorchymyn. Tyfodd yr uned deuluol i fod yn sylfaen cymdeithas yn estyn cariad a chefnogaeth a chysur. Ond mae'r teulu yn estyn ymhell y tu hwnt i furiau'r cartre. Ond nid teulu o dirddynoliaeth, a phawb ohono ni'n rhan o'i amrywiaeth. I ni wedi etifeddu tŷ sef y ddeiar hon, lle mae'n rhaid i ni fyw gyda'n gilydd. Teulu yw'r eglws, ac mae llwyddiant a ffyniant y teulu hwn yn cael ei ymodi gan berthynas iach rhwng aelodau a'i gilydd, ac yn cael ei nodweddu gan ddibyniaeth yr aelodau ar ei gilydd. Cyfrifoldeb yr aelodau am ei gilydd, a chariad yr aelodau tuag at ei gilydd. Does dim amheuaeth nad oedd gan Iesu feddwl mawr o'i deulu hun, ac oedd yn awyddus iawn i warchod ei deulu. Yn ein hawydd ninnau i warchod y teulu ac i ddiogelu fuddiannau, fe gawn ni'n rhybuddio'r ddigon heddi i sicrhau ein bod ni'n sgrifennu ewyllus, mwyn gwneud yn gwbl sicr y bydd yr hyn yr ydyn ni'n dymuno i adael i wahanol bobl yn cyrraedd y bobl hynny wedi'n dyddiau ni, a bwrw bod gyda ni rhywbeth i'w adael o gwbl wrth gwrs. Os y'n ni'n dymuno gofalu am ein perthnasau neu'n ffrindiau wedi ni farw,
Rhaid paratoi ar gyfer hynny pam ni'n fyw. Sgrifennu ewyllysson heiddio i wahanol bobl, neu yn achos rai ohono ni, yr unig beth yn ei adael i'n plant ni'r hyn o bryd yw bocseidi o hyn bregethau a mortgage. O ddarllen yr hanes hwn yn Efengyl Ioan, i ni'n cael y timlod fod Iesu yn ewyllysio gwahanol bethau i wahanol bobl. Nawr te, yn union fel i ni'n dymuno ewyllysien pethau i'n teulu a'n ffrindiau, roedd Iesu'n awyddus ar ôl i ddyddiau'r ddeiar hon i adael rhyw bethau i deulu'r eglwys. Dyma edrych yn sydyn felly ar ei ewyllus olaf ef. Y peth cynta dawodd Iesu oedd i dangnefedd i'w ddisgyblion. Yr wyf yn gadael i chwi dangnefedd, meddai Iesu wrthyn nhw. Yr wyf yn rhoi i chi dangnefedd, ewyllysio tangnefedd. Ni ellir ewyllysio mwy rhywun na dymuno iddyn nhw brofi tangnefedd yn eu calonnau. Ond mae'r gair tangnefedd yn air diddorol iawn. Nid heddwch yw yn ein syniad ni o heddwch yn y byd. Nid heddwch y byd, ond tangnefedd. Heddwch yn nef yw tangnefedd. Ac bod ni'n ddymuniad gan bawb ohono ni weld heddwch yn ein byd ni, a gweld stop ar y fela, a gormes a thrais. A does dim amheuaeth nad oedd hynny'n ddymuniad gan Iesu hun hefyd. Fe wedi'r cwbl sydd yn ein hannog ni garu'n gilydd ac i fyw bywydau di-drais. Ond pa fydd Iesu'n ewyllysio tangnefedd i'w frodi'r echwiorydd, mae e'n dymuno iddyn nhw rhyw heddwch mewnol, llonyddwch mewnol, llonyddwch meddwl hefyd. Mae tangnefedd yn ymwneud â'r galon. A hyd yn oed pan fydd amgylchiadau allanol yn pwyso'n drwm arno ni, hyd yn oed pam nad oes heddwch yn ein hamgylchynu ni o'r tu fas, fe allwn ddal i deimlo tangnefedd y tu mewn yn y galon. Y tangnefedd na all y byd ar ei orau roi i ni, nac ar ei weithaf ei ddwyn oddi arno ni. Yr wyf yn gadael i chwi dangnefedd, meddai Iesu. Ond beth arall adawodd Iesu Grist yn ei ewyllus? Wel, fe adawodd rhyw bethau materol hefyd. Ond ei adawodd ei ddillad i'r milwyr. Cymerodd y milwyr i ddillad ef a'i rhannu'n beder chan, un i bob milwr. Dychmygwch ar olygfa. Iesu wedi hoelio ar i'r groes, a'r milwyr wrth droed y groes yn gamblo i weld pwy byddai'n cael ei ddillad. Gadewch i ni fwrw coelbren amdanyn nhw, medden nhw. Iesu'n dioddef yn enbyd ar y groes, a'r milwyr wrth droed y groes yn dangos lot mwy o gonsern am pwy byddai'n cael ei ddillad ar ôl iddo fe farw. Wy'n cofio gweld llun rywdro a ddarluniwyd gan artist cyfoes, llun o Iesu Grist ar y groes a'i freichu ar led, hoelion trwy ddwylo, a'r olygfa hon wedi gosod gan yr artist ar gefndir dinas modern. Iesu ar y groes, a thyrfawdd y ddinas yn cerdded heibio iddo fe, yn brysio un man i'r llall, yn brysio i'r gwaith, yn poeni am fod yn hwyr, yn brysio i ddal y fargen orau, a dim un ohonyn nhw ac amser i fwrw golwg i fyny at Iesu ar y groes. A dyna'r union sut oedd hi gyda'r milwyr adeg y croeshoelio. Y milwyr yn rhifisi, yn gamblo a gofalu am ei hunain i daflu'r un llygad i fyny at Iesu Grist. Ond dyna'r dragedi heddi. Hynny yw, nid casineb yn erbyn Iesu, ond y dragedi yw nad yw pawb yn gweld pa mor bwysig yw cariad Duw a pha mor bwysig oedd aberth Iesu. Yn byw i bywydau yn edrych i lawr, gan ofalu am ei buddiannau ei hunain, heb godi i pen unwaith na'r un llygaid chwaith i edrych ar Grist ar y groes. Ga'i chanol chi heddi, i ni yn hymor y grawys ar drothwyl gwyl y Pasg, i godi'ch golygon, o'ch gofalon bob dydd, am un funud fach, i weld ef, ac o'i weld sy'n werthfawrogi'r hyn a wnaeth droson ni ar Galfaria, ac o'i werthfawrogi, plygu a'i addoli. Yn ogystal â gadael i dangnefedd i'w ddisgyblion, ei ddillad i'r milwyr,
Fe adawodd Iesu hefyd rhywbeth llawer mwy pwysig. Fe adawodd ei fam. Fe adawodd ei fam i'w ddisgybl annwyl. Mair ei fam a'r disgybl annwyl yn eistedd wrth droed y groes. Fedrwn ni beth o dechrau ymgyffred ar teimladau oedd yng nghalon Mair y diwrnod hwnnw o weld ei mab ar y groes. A Iesu ni gweld hi ac yn dweud wrthi, wraig, dyma dy fab di. Ac wrth y disgybl annwyl, dyma dy fam di. Ac o'r awr honno, cymerodd y disgybl hi mewn i'w gartre. A chi'n gwybod beth? Fe glywson ni gyd am rywrai yn rhoi ei tŷ mewn trefn cyn marw. Dod i pethau'n reit cyn marw. Ac mae'n awgrym fan hyn fod Iesu wedi gwneud rhywbeth tebyg. Un o'r pethau olaf a wnaeth yn ystod i fywyd ei arol oedd gwneud darpariaeth ar gyfer ei fam. Mae lle dyn ni gredu taw gwraig weddw oedd Mair erbyn hyn. A phryd hynny, fel heddi yn achos nifer, roedd bywyd yn gallu bod yn reit anodd i'r weddw. Ond roedd Iesu'n gwybod fod un wrth law allai fod o gymorth iddi, sef y disgybl yr oedd Iesu'n ei garu. Ac ni allwn lain y sylweddoli ar barch a gofal rhyfeddol Iesu Grist, a hynny yn awr ieng ei hun, at yr un a ddaeth ag ef i'r byd. Nawr, ry'n ni'n gwybod bod y traddodiad Gatholig yn ymbil ar Mair yn ei gweddiau. Ond i'r sawl ohono ni sy'n perthyn i draddodiadau glwysig eraill, i ni'n edrych ar Mair fel patrwm i bob mam ac yn fodel mamolaeth. Smon ni'n addoli Mair, ond i ni yn ei hanrydeddu hi, oherwydd trwyddi hi daeth diwdod mewn baban i'r byd. Ni allwn ni lain a gweld y Mair i hyfuddod a'i gostengeiddrwydd mawr. I hyfuddod yn ymateb heb ddeall yn iawn i gyfarchiad yr angel a gyhoeddodd y byddai'n esgor ar fab, mab y goruchaf. A'i gostengeiddrwydd am iddi ystyried i dystadledd i gweiledd, bod yr ysbryd wedi disgyn arni hi yn ei hisel radd. Bod yr ysbryd wedi disgyn lle roedd dynoliaeth wanaf, croth di-fywyd, ond o'r cnawd hwnnw, ganed un sy'n fywyd ac yn llawenydd y byd. Fedrwn ni ddim chwaith ac anghofio am aberth Mair fel mam. Ond nid yw bob mam yn aberthu. Aberthu iechyd ei hun wrth esgor ar faban, aberthu cwsg ac amser, aberthu ychydig o fwyd mwyn i blatiau'r teulu fod yn llawn. Mae aberthu mwyn i phlant yn rhan o anian bob mam. A doedd neb yn gwybod hyn yn well na Iesu Grist am ei fam ei hun. Ac ni allwn lain y sylwi, a hynny yn awr i ddioddefaint ei hun, at awydd Iesu i ofalu amdani. Doedd e ddim am adael ei fam yn gyfan gwbl a drigaredd pobl. Roedd e am wneud yn siŵr bod Mair yn cael y gofal gorau posib. Do, fe wellysyodd Iesu nifer o bethau i deulu'r ddynoliaeth cyn iddo fe ymadael â nhw. I dangnefedd, i galonnau frodyr a'i chwiorydd, i ddillad i ddwylo'r milwyr, a'i fam, i ofal ei ffrind penna. Tybed beth ydy ni'n ewyllysio i'n hanwyliad ni? Ond nid oes gyda ni lawer mwy gyflwyno i bobl na phethau materol yn unig. Wedi'r cwbl, ond nid derbyn pethau materol y bu hi yn hanes y milwyr wrth droed y gloes, yn derbyn dillad Iesu. A'r derbyn hwnnw yn ddigon o rybydd i ni beidio a gadael i bethau'r llawr ddeni'n sylw oddi wrth bethau'r nef, y materol oddi wrth yr ysbrydol. Byddai wellysio tangnefedd angalonnau yn cydfrodyr y chwiorydd yn beth ardderchog iawn. Tangnefedd, tawelwch mewnol, llonyddwch mewnol, tra bo'r byd cythryblus yn chwythu i fygythiadau o'r tu allan. Ac o ystyried yr ymdrech wnaeth Iesu o'i groes i ofalu am ei fam, gobeithio'n wir y bydd y weithred honno yn cael ei hadlewyrchu yn ein gweddi'n unau
ac yn ein gwaith, wrth i ni esyn ein dwylo at ein gilydd, ac at ein brodyr a chwiorydd ledled byd. Pan wylodd Iesu fam felly a'r disgybl yr oedden ni garu yn sefyll yn ei hymyl, meddai wrth ei fam, wraig, dyma dy fab di, ac yna dywedodd wrth y disgybl, dyma dy fam di. Ac o'r awr honno, cymerodd y disgybl hi mewn i'w gartre. Amen. When
Gweddiwn. O Dduw ein Tad, diolchwn am bob dylanwad da a fi arno ni yn ein bywyd. O bob dylanwad, diolch i ti'r bore hwn am ddylanwad mamau da. Am ei cariad, ei harweiniad, ei haber dros ei plant, ei cyfarwyddyd a'i cyngor. Diolch i ti am Mair, mam Iesu, ac am werthfawrogiad Iesu o gariad i fam, a'i awydd i ofalu amdani. Ond diolch o Dduw bod y gariad dyn fwy hyd yn oed na chariad mam. Cymorth ni y Pasg hwn i godi'n llygaid oddi ar bethau'r byd a gweld y gariad di yng nghrhoes Calfaria. Gwrando'n gweddi, yn enw Iesu Grist ein harglwydd. Yn dysgodd ni weddio gweddi'r teulu gyda'n gilydd trwy ddweud. Ein Tad yr hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddi'r dy enw. Deled y deyrnas, gwneler dy ewyllus. Megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara beinyddiol, a madda i ni ein dyledion, fel y myddeiwn unau un dyledwyr. Ac nag arwai ni brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg. Canis eiddo ti yw'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni yn yr oedfa heddi. Tan y Sul nesa, cadwch yn ddiogel ac yn iach, a bydded i ras yn harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân, aros gyda ni oll. Amen.